Papa, okaeri nasai. Hey there, Yui. Have you been a good girl? Hai. Omise ga isogashikatta node, Egiru-san no otetsudai o shiteimashita. That's good to hear. Well done, Yui. Ha ha ha! Minna kiite odoroke! Ore wa tsui ni yatta ze! Klein, what's gotten you so worked up? Kore ga sawagazu ni iraremasu ka tte nda! Ore wa tsui ni nengan no aitsu o te ni ireta nda! You slept with the girl? So, who's the lucky... Did not expect Kirito to say the same thing I did. Mite odoroke? Storage no... Atta atta! Koitsu da! Matteru yo! Ima objecto ka suru kara na! Is that... meat? Are you talking about food, Clyde? Oi, oi, maji ka ya! Koitsu ha flying buffalo o eigo ni iku! S-kyū shokuzai ja nee ka! No, it's S-class as the meat I gave Asuna. And I just realized that sounds very perverted, but I'm actually talking about actual food. That's pretty amazing, Clyde. Oh! Motto homete kure! Nani nani? S-kyū shokuzai tte nan no hanashi? もしかしてこのお肉が間違いないみたいね。うっそー、そう言われてみるとなんだか美味しそうに見えてきた。すごく大きいね。何人分くらいあるんだろう。 Well, I believe a normal cow can feed between 100 and 200 people. そんなに?The thing is, though, it's a bit too big to carry around as an item. Maybe it needs to be cut into 10 portion chunks. Flying Buffalo is a rare monster, and the drop rate of English meat is rare. Maybe it's Aincrad as a whole first drop. Really? So, the first release of俺にもいよいよ運が向いてきたってところだな。いや、運だけじゃねえな。素早く逃げ回るこいつを倒したこの俺の実力も相当なもんってことだよな。いや、空を飛び回るこいつを倒すことがどれだけ難しかったか。ま、コツをつかんだ俺にとっては今やそんなに難しいことでもないんだがな。まずこいつの出現ポイントを見極めてだな。身を潜められる場所を探すんだ。そして奴に見つからないようにじーっと待つ。もちろんそう簡単に奴が姿を現してくれるはずもね。そんなことよりこのお肉美味しいのかしら。そんなことってそりゃあんまりだぜシノン。まあいいか。 OK, I'm gonna say Sinon because it sounds like they're saying Sinon.噂じゃ絶品って話ね。うん、ということでさ、クライン、このお肉みんなにご馳走してくれるんだよね。ああ、もちろんだ。ただまあさすがに全部ってわけにはいかねえ。売るつもりがないなら料理方法を考えた方がいいぞ。そうですね。せっかくの S 級食材なんですから美味しく食べたいですよね。この店でみんなに振る舞うってんなら場所は貸すぜ。あとはそこにいるシェフ次第だ。みんなで食べるならもちろん手伝うわよ。よし、決めた。ケチくさいこと言わないで残さず全部食っちまおう。さすがクラインよ、太っ腹。当たりめえよ。そうと決まれば手分けして準備に取り掛かりましょうか。ピーナ、まだ食べちゃダメ。材料は店にあるもので足りるだろう。
肉が立派だからな。どうしたの？何か足りないものがあるなら買ってくるわよ。すまない。じゃあちょっと行ってきてもらえるか。肉料理に合ううまいドリンクがあるんだ。ば、ふーん、oh, なら私も一緒に行っていいかな。なんかお手伝いくらいしておきたいし。じゃあ二人で行こうか。うん。でしたら私とシノンさんはテーブルメイクをしましょう。そうね。ただ食べさせてもらうだけっていうのも良くないわね。Is there anything I can do? キリトはクラインの相手をしてやれ。このでかい獲物を持ってきた今日の主役様だからな。おお、そうだよ。なかなか苦労したんだぜ。何時間も現れるのをじっと待っててよ。I got the feeling I'm going to be here for hours too. おい、キリト、聞いてるのか？Yeah, yeah, of course, I'm listening. それであいつが出てきた時に素早く飛び出てバーン！いえ、今思い出しても会心だったな。その時ばかりは霧の字にも負けてなかったと思うぜ。Still, I guess Agile is right. Klein is the star of the show today. I should just keep quiet and listen. そこで俺はすかさず奴の背中に飛び乗った。そうして手にした剣で奴の首をガッとな。振り落とされる可能性もあったが、ここで逃げたら男じゃねえって必死で捕まって。ただいま、飲み物を買ってきたわよ。どこに置けばいい？うん、そこの小さなテーブルでいい？ああ、それでいい。こっちもちょうど料理が一通り出来上がったところだ。 Right. Well, I guess we'd better go eat then. You can tell me the rest of your story some other time, Klein. ちぃ、ここからがまた盛り上がるとこなのによ。Oh, come on, don't be like that. Aren't you curious about how S-class food tastes? まあな。どれどれ。おー、どいつもこいつもすごくうまそうだ。さすが俺の英語肉。まずは何よりステーキでしょう。それとシチューも用意してみたわ。あとはローストビーフにたたきだな。せっかくだから肉の味を堪能できるメニューを頼んだんだ。There sure is a lot of it. 元のお肉の量がすごかったもの。でも人数も多いからお腹いっぱいにはならないかも。うわ、すげえ豪華だな。さすが英語肉。はいはい、もう二度と食べられないかもしれない高級食材だものね。ありがたくいただきます。あー、でもクラインは相手をカルコツをつかんだからまたいつでも手に入れられるんだっけ。ならこのお肉をまた食べる機会があるっていうの？羨ま、うん、まあな。でもおめえらは次いつ食えるかわからねえだろ。今日のうちに腹いっぱい食っとけよ。 Thanks, Klein. Hold on though, aren't you going to eat any? I mean, you hunted the flying buffalo in the first place. 俺様はまたいつでも食えるから、今日はお前らが腹いっぱい食えって。Ah, crummy Dutch. Huh? Are you really sure about this, Klein? どうともよ。いいに決まってるだろ。男に二言だな。お前らが腹いっぱいになってもう食えねえって言うなら、その時は俺も食わせてもらうかな。That should be okay. I think we're all happy to let Klein have some. We'll just say we're full when that's enough left to go around. どの料理も美味しそうだな。全部食べてみたいけど、一口ずつ食べるとかダメ。その方がみんなが楽しめるかもしれないわね。ねえクライン、それでもいいかな。好きにしてもらって構わないぜ。どうせならバイキング形式にしちまえ。やった、それじゃあいただきます。どれも美味しいです。特
にこのビーフシチュー、私のお気に入りです。私はやっぱりステーキよね。いかにもお肉って感じの味がしてたまらないわ。私はこの肉のたたきが好みね。タレがまたいい味出してる。そいつとローストビーフのタレにはこの肉から出た肉汁を使ったみたいだぜ。たたきもいいけど、私はローストビーフかな。気が合うじゃねえか。俺もローストビーフだな。肉の味がよく出てる。